Natay ti 24 ti tawen na mekaniko ken residente iti Barangay Marcos, Sitio Calaw iti ilitiban na ni John Mark Pakupak. Kalpasan an aksidente ti inmaneho na motorsiklo iti kalsada sa kupen iti Barangay 10 makayapyap iti metlaing na sao nga ili. Iti investigasyon ti pulisya, ti biktima ti agpapaamyanan a direksyon, idinta mapapati an awanan ti kontrol ti manibela arason ti pannakaslide na ken naitama iti barikada. Idi agbiyahe nga agawid kuma nanusuna hanmet kasi nga ka-curve di ano na ken hanmet kasuna kasi kapaspas kaso ti problema ket nakainom itata nag-slide ti motor na iso ti problema ta ket although hanmet kasi nga kapaspas hanmet ka kasi ka grabe ti ano na itan na timama ti ulo na yan ti barikada. Saan una nakaro ti dadael ti motorsiklo ti biktima? Nupay kasta namin pinsan ang naparpar ti nutshell a helmet na. Daytaray dayto iti balay pagagasan, ngem saanen ang isalbar pa iti biyag na gapu iti nakaro a sugat ti ulo na. Actually sir, ulo lang talaga ti ano na, napakaruan. So lang sir, the rest is okay hamet kasi ka grabe iti ano na. Puri siya sa jilugan na sir, hamit ko yung Hanmet po na yun, ano sir. Ano ang klase ng helmet di inusaro na? Actually sir, dito kiti ano lang, dito pang bisikleta. Well, sir, han talaga nga rated iso na as safe. Yan ti kalsada. Dapat ada certification na tapno may bagatay kung madapat nga safe nga usar safety ususarenda nga helmet. Dakela pukaw ti pamilya Pakupak ti pannakatay ni John Mark kang runaanen iti lolo na. Kunana na singed ken kuana ti apo ko na, ken makatulong daytoy kadakwa dayti gastusen da. Nasaya nga tao sir. Awan ti ko na. Daya lang ti amok awan ti pan. Daya lang. Very na Awa. sir. Sir. Alam may tultulong na idikot ti pamilyayo sir. Ay ka day no agsildo iso daya lang. Awan ang daya lata. Matumultulong sir, Hoy. financial. Hoy. Yun sir. Kanya yung ag-asawa. Hoy. Ala ko na edad mo tao ni sunga iso lang pang namnama mi mat. Yun sir. Ket kasan ada pagsapulan niyo sir. Awan sir. Ket kasan nagtatan sir nga awan isunan. Ke Dito ti pamuspusan ti ko na sir. Umati ko. Pakaproblemahan ti pamilya Pakupak iti pannakatay ni John Mark, kang runaan na takella at tinapasamak ken awan ti gastusen da iti pannakaimansayag na. Para kadagiti mangayat at tumulong, kontaken laeng ti mobile number 0938-0887-797. Apelamet ti otoridad kaditi motorista ti kanayon a panagan-annad ken iti saan na panagmaneho na nakainom ti arak. Siguradwen pay nga agusar kaditi mayan nato pa safety gear. Agusar da iti helmet no agusar da iti motor. Ken isuot da nga nasayaat kasi addo iti rider nga matiltiliw tayo, matiktiketan tayo. Ada helmet da, ngem adamit ti siko da. Mikadwa, agusar tayo ti helmet nga certified nga talaga. Kasi no usaren tayo dito helmet nga pang bisikleta ay ket sa balit ti bitbit tayo, sa balit tugluganan tayo, motor met. May sapay dito pinag-inom. Pinaka-common nga cause talaga iti disgrasya dito pinag-inom. Awan ti kalsada nga safe. Awan ti kalsada nga kumbaga nawaya no nakainom ka. Mark Magdirila, Balitang Solid North.